Samung Tingdung daw Tipaw Namlan ginra makau grup yin hta laban bat mi laman hkam bawm kabye kapaw la ai majaw, mung masha marai sanit daram hkra hkala ai lam nga ai hte, marai langai asak si sum ai lam ginra shiga dap ni hta tsun da ai re. Samung ginra hta Rudi amyu sha laknak lang hpung ni shada gasat gala byin ai hpang kaw nna, hkam bawm kabye kapaw la ai manghkang ni gaw grai law wa ai re hte, gasat gala zim mat ai rai tim, hkam bawm ni hpe jasan kau ai lam n nga ai majaw, mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa lai hkrup yang, ya na zawn hkam bawm kabye kapaw la ai re lam mung chye lu ai. Gasat gala majan byin ai ginra de na mung mare masha ni gaw majan zim mat ai hpang, galaw lu galaw sha na matu mung, hkam bawm ni hpe hkrit tsang ra ai majaw, galaw lu galaw sha hkawm sa hkawm wa na pyi yak ai madang de du nga ai re hpe chye lu ai. Gasat gala majan byin ai ginra hkan na mung mare masha ni gaw galaw lu galaw sha grai yak hkak wa ai hte, nam de tam lu tam sha n mai ai madang de du nga ai re hpe mung chye lu ai. Namlan ginra hta gasat gala n byin ai shata 2 jan daram na ai hpang, March 9 ya shani du hkra, hkam bawm kabye kapaw la ai masha marai 20 daram nga ai rai nna, marai mali asak si sum mat sai lam shiga hta tang madun da ai.